Hasteni Bidhan Sabha kendroni bisingo kaisa nangkukmani kendro wngkha 9 Bonomalipur. O kendro o haphangni bodolni logio tabuk kebengnai bodolrokbo vote awaimungni bisingtwi samungo agukjak. Thangnai bisio kwbangma vote manwi o amchaini simino kwplai wngkha kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. O bisio BJP bodolni bwkhaktwi o kendroni simi bataina bagwi bachakha BJP bodolni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Tei kaisa bwkhaktwi Bamgress ni kwthajak bodolni bwkhaktwi bachanai Gopal Chandra Rai. O kendro o thangnai bisini swlaibo kwbang vote manwi BJP bodolno kwplai khlaina bagwi changori khawi nokhorkha Rajiv Bhattacharjee. Tangsalo ha kotorni Home Minister Amit Shah ji bo Rajiv Bhattacharjee no twiwi a kendro o kaisa road show bo khlaikha. O road show o lukurokni kuthumano nugwi kaisa kok swrai swrai wngjak BJP bodolno kwplai wngnai hwnwi. BJP bodolni aswk kaham hamchamungno nugwino kirijagwi o bisio hinkhe tongmung sitra phunugwi thansa wnglaikha yaksi bodol bai Congress bodol. Aswk bisio tongkosong lukurokni kaham hamya sina bagwi chaitokliya, phiyaba chongmari gana kheno vote awaina bagwi mwkhang kwrak khwlaiwi habao nokhorjak CPIM bodol. A salo kubuni bodol haino Congress CPIM ni kwthajak bodolni bwkhaktwi batainai Gopal Chandra Rai o 9 Bonomalipur kendroni Lal Bahadur amchaio vote awaina bagwi nokhorkha. Kaisa thamchini swlaibo kwbang vote manwi CPIM bodol kwplai wngnai hwnwi sakha bo. নিশ্চয় হয়ে গেছে। কংগ্রেস, বামফ্রন্ট মিলে আর অন্য কোনো পার্টি আসলে আমরা কথা বলে মিনিস্ট্রি কনফার্ম। আর এখানে জয় 200% কনফার্ম, জনজোয়ার নেমে গেছে। Hasteni hamkraini naharmungni mokolo twino a salo BJP bodolni wngwi vote awaina nokhorkha Rajiv Bhattacharjee bo. Lukurokni nok nogo thangwi bwkha kaham tei naharmung kahamno twi vote awai khlai tongo Rajiv Bhattacharjee. Hasteni hamjakmungno wngkha o bodolni naharmung. O bodol je samung khlainai amo haste tei ha kotorni lukurokni bagwi kahamno khlainai hwnwi bo sakha. Kwbangma vote manwi o bisio kwplai wngna bagwi kha khlaikha 9 Bonomalipur kendroni BJP bodolni batainai Rajiv Bhattacharjee. জনগণের কাছে একটাই বার্তা যে এই রাজ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বে সরকার প্রতিষ্ঠার পর একের পর এক জনকল্যাণমুখী কর্মসূচি বাস্তবায়নের লক্ষ্যে সরকার যে কাজ করেছে, আর বিশেষ করে এই 9 বনমালীপুর এলাকায় আমার জন্মস্থান, জন্ম, কর্ম সব আমার এই 9 বনমালীপুর। যারা এখানে আমার বয়স্ক যারা রয়েছেন, তারা সব আমার পিতৃতুল্য, নাহলে আমার কেউ গুরুর মতো। এবং যারা অনেকে আমার সহপাঠী, বন্ধু বান্ধব সবাই রয়েছে, তো সবার সঙ্গেই দেখা হচ্ছে, আর সবাই আমাকে দুহাত তুলে আশীর্বাদ করার জন্য তৈরি আছেন। তো আমি আশাবাদী যে 9 বনমালীপুর এলাকার মানুষ স্বতঃস্ফূর্ততার সঙ্গে বেরিয়ে আমাকে দুহাত তুলে আশীর্বাদ করবেন এবং 16ই ফেব্রুয়ারি যে নির্বাচন, সেখানে পদ্মফুল চিহ্নে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করার জন্য ওনারা এগিয়ে আসবেন। Tabuk naina banta, 16 February salmario sabono vote riwi haste haphangni mari lukurok bo bodolno kwplai khlaino. Bureau Report, Kokkhorang.